Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü temerük mulung senzü, purity of heart, onük nung ajemdaker, Tsüngrem o tatsüka asenok den lemsatepner, aser iba Tsüngrem o amendaktsü asoshi, onük amendaktsü asoshi, laishiba tokong kar ni yamai azünger. Tenüngsang Ken 24, 3 nungi 4 tashi. Tenüngsang Ken 24, 3 nungi 4 tashi. Kibuba tenemi shiba atutsü, pa temeshi dak shiba nokdaktsü. Shiba teka nung ar mali, aser temulung temerük lir, shiba dak tiyazü mulung senzü mali, mesüra tekülak agi azünga shi masür. Maneni Mati 5:8, Mati 5:8, shir mulung senzü merük merüka li parnok temoatsüba, kechiaser parnoki Tsüngrem angutsü. Ibai Tsüngrem o lir, tangashir ajak Tsüngremi maneni moajang. Private Christian College ka nung admission committee ajanga students tem candidate interview agidang, ajak dang kasa tasüngdangbatem asüngdang, aser talangzübatemjia interview nung amenertem jagi langzü. Na iba college nung admission ngura nai kechi inyaktsü? Student candidate tem jagi langzür, education tajungtiba angutsü merangtsü. Ano interview agirtem jagi asüngdanger student tem dangji, na degree ngur külen kechi inyaktsü? Parnok jagi langzür, mapa tajung ka bushitsü. Ano maneni asüngdanger, iba sülenji kechi inyaktsü? Rongsen jenti bendena, taküm kibong jangratema alitsü asoshi merangtsü. Ano interview agirtem jagi asüngdanger, iba sülen kechi inyaktsü? Retirement pela enjoy sa alitsü ta langzü. Ano iba sülen kechi ta kodang asüngdang, students candidate tem jagi telangzüba magütsütet. Retirement sülen kecha plan maliasü, mesüra nükjidong kecha maliasü. Alima nung ya nisung, timba ka education tajung angutsü, mapa tajung angutsü, kibong jangratema alitsü, aser retirement sülen jangratema alitsü asoshi alir. Asen taküm nung nükjidong, aser tasatem jenti yanglubaji, item ya ataloktsü asoshi asenoki yanglur. Hao item ya kanga dang tongtibang. Saka Khrista dak amangertem asoshi, ano nükjidong tulu ka lir. Aser ibaji Yisui Mati 5:8 nung ashiba ama, shir mulung senzü merük merüka li parnok temoatsüba, kechiaser parnoki Tsüngrem angutsü. Tebu Tsüngrem angutsübaji Yisu Khrista dak amangertem asoshi taküm nükjidong lir. Iba atemaji asenok alir, aser Yisu Khrista dak asenoki iba atemaji amanger. Tebu Tsüngrem angutsü asoshi. Saka tebilemtsü khuret kaji ibai lir, mezüngbuba nung, aiben iba taküm nükjidongji ataloktsü mesüra ngutettsü asoshi asenoki planning temulung agüja junga meyanglur. Sadly, we Christians are not planning enough to achieve this goal of seeing God in heaven. Our plan seems rather inadequate to help us see God. Asen tasatemji, nükjidong yanglubatemji, iba lima nung litettsüba asoshi dang yanglura mai. Tamanger kati, iba lima nung jangratema alitsü asoshi dang tasatemji yanglura, mesüra nükjidongtemji yura, item tasatem jagi asenok kodaki manitsü. Tebu Tsüngrem jakji asenoki mangutsü. Tanabuba tebilemtsü khuretji ibai lir. Tebu Tsüngrem angutsü atema requirement ji Laishiba ya shiba agi aser Yisu ya shiba agi temerük mulung senzü atentsüla. Pure in heart, mesüra purity of heart ji alitsüla. Aser iba requirement ji melarabo mangutettsü. Melarabo asenoki ibaji meinyaktettsü. Kechiaser asenok meimchir ya, aji by nature asenokji temenen nisung. Meri jangsa, meri jang tamangertem dang asüngdangra, shinga ya pela aser jangratema millionaire tabo mashitsü südi. Ajaki pela alitsü asoshi aser temoatsü nung alitsü asoshi kechisarena inyaktsü mulunga dang lir. Saka mulung senzü merük merüka alitsü asoshibo ashiko aikati nükjidong kecha balaka meyanglur südi. Aser ibaji asenok tang postmodern world nung aliba tamangertem asoshi tebilemtsü khuret ka lir. This is a growing concern for Christians. Retirement sülen, old age sülen, Tebu Tsüngrem tejak angutsü asoshi, taküm merük merüka alitsü asoshi, tasa nükjidong yanglua litetba taküm jentibo mali. Ibaji tebilemtsü khuret ka lir. Yisui kechiba mulung sentsü merük merüka alitsü asoshi kanga nendaka sayutsüngi. Laishiba tokong nungji asenoki angur, shir mulung sentsü merük merüka ali, parnoki dang Tebu Tsüngremji angutsü. Aji agi Yisui mulung sentsü merük merüka ayutsü asoshi, alitsü asoshi kanga nendaka sayutsüngi. Mulung sentsü temerük indang jembidang, asenoki ano Yisui ashiba, laishiba tokongtem kar, Mati 23:25 nungi 26 nungji zülua angutsü. Yisui yamai ashir, nenok tezülur aser Pharisi anemsübatem ayatai. Kechiaser nenoki marok aser sü tema shidoker, saka telunglenbo ambangyim aser yi mesüba agi sünga lir. Tenük tapok Pharisitem, nai tamasa marok aser sü telunglen shidokang. Ajaki temalena merüka akümtsü. Ibai Yisui ashiba o lir. Tema tazütsü temerük sayubaji Yisui makiner. Jesus hates the outer show of purity of heart. Saka mulung sentsü merüka alibajiang pa asoshi tongtibang. Tema tazütsü sayubaji masü, saka mulung sentsü merüka alibajiang Yisu asoshi kanga dang tongtibang. Aser item nisungtemjibo temoatsüba ta Yisui ashir. Temeim adianutem, laishiba nungji telok kati dang Tebu Tsüngrem angutsü ta asenoki shia angutsü. Aser ibaji Tenüngsang Ken 24:34, aser Mati 5:8 nung kanga dang jungjunga shia lir. Aser itemji temulung jang temerük puri dang Tsüngremji angutsü. Asenoki mulung sentsü temerük ta asüba ya koma angatettsü. How do we understand purity of heart? Mulung sentsü temerük ta asübaji kechi? Asenoki tangatetba pezü reprangner. Aser item tangatetba pezü ya laishiba nung aliba nisungtemi agütsüba lir. Dawid, Yakob, Isaiah, aser Yeremia. Anungji parnok tangatetbaji kaken kaken ta asenoki yamai reprangdi. Dawidi mulung sentsü temerük koma angatet, Tenüngsang Ken 24:34 nung shia angutsü. Ni ano maneni asenoki angatettsü asoshi yamai azünger. Kibuba tenemi shiba tutsü, aser pa temeshi dak shiba nokdaktsü. Shiba teka nung ar mali, aser temulung temerük lir. Shiba dak tiyazü mulung sentsü mali. Tiyazü mulung sentsü mali. Mesüra tekülak agi azüngashi masür. Tekülak agi azüngashi masür. Those who do not uphold falsehood and act deceitfully. Ta, aji English jagi nungji shia angutsü. Shirnok dak tiyazü mulung sentsü mali. Mesüra shirnoki tiyazü mebenshir. Aser shirnoki tekülak agi azüngashi masür, parnok mulung senji temerük ta Dawidi ashir. Tiyazü mulung sentsü alirtem jagi ochi o mejembir. Mesüra ochiji meyipsatsür. Mesüra ochiji ajemreba yutsür ta asenoki meteter. Tiyazü mulung sentsü alirtem jagi pa mesüra la popular asütsü asoshi tekülak yimya benshitsü. Tiyazü mulung sentsü alirtem jagi pa meimer jenti ngudaktsütsü atema, supporters tem jenti ngudaktsütsü atema, ochi o nembanger tiyazü kuli ya agütsütsü. Tsüngrem o ya ashir, temeim adianutem, mulung sentsü temerük purtem jagi tiyazü mebenshir. Mesüra tekülak agi azüngashi parnoki kodanga masür. Anungji Dawidi mulung sentsü temerük angatetbaji ibaji lir. Tekülak yimya mebenshir, aser tiyazü kuli agüja tiyazü mebenshir. Tanabuba nung, Yakobi mulung sentsü temerük koma angatet ibaji Yakob 4:8 nung shia asenoki angutsü. Tsüngrem anasai arung, aser pai nenok anasai arutsü. Nenok temenen purtem, nenok teka merükang. Nenok temulung ana atenba purtem. Double-mindedness ta ashir baji. Nenok temulung meshitetang ta asenoki shia angutsü. Yakob kisengi masü, saka laishiba rateter mungintem aikati, mulung sentsü temerükpur dakji temulung ana tena malia ta parnoki ashir. A pure heart is not double-minded ta aikati ibaji ashir. Mulung sentsü temerük aser temulung ana atenbaji koma sendaktaba lir? What is the link between double-mindedness and purity of heart? Aji ni tatsüka yangi asenok den lemsatepner. Kodang temulung ana tendir asenok dak, asen temulungjangji sadanga adoker. Double-mindedness brings a dividedness of our heart. Asen mulungjangji sadanga adoker, kodang temulung ana tendir. Kodang asen temulungjangji sadanga adokdir, Tsüngremji ochishia mekülemteter. Kodang asen temulungjangji sadanga adokdir, asen rangben taküm agi Tebu Tsüngrem kübok ya ochishia pa mekülemteter. We cannot give full and total allegiance to God if our heart is divided. Anungji nisungi mulungjang ana atenba ajanga Tsüngrem nem tematiba aser total allegiance baji magazüteter ta asenoki angateter. Temulung ana atenba purtemi kibur ana tenzüker aser külemer. Aji tebendangji ibaji lir. Shirnok dak temulung ana tena lir. Who is double-mindedness? Double-minded. Pa mesüra la jagi kibur ana tenzüker. Kibur ana tenzükba jagi temulungjang memerükba sayur ta laishiba ratetertem jagi ashir. Anungji shirnoki Kibuba ka dang tenzüker, Kibuba ka dang külemer, aser Kibuba ka küboki ya liteter, parnokji temulungjang temerük ta aji Yakobi yamaji ratettsü. Tasembuba nung, Isaiah-i mulung sentsü temerük koma angatet. Isaiah 5:20 nung shia angutsü. Shirnoki tamajung dang tajung, aser tajung dang tamajung ajar. Shirnoki tamang dang tesangwa, aser sangwa dang tamang ama züngshir. Shirnoki taku dang tanang, aser tanang dang taku ama züngshir, parnok asoshi ayatai. Isaiah-i kanga junga dang agütsüogo. Mulung sentsü temerükpurtem jagi temenen aser tajung memeyokteper. The pure in heart are those that do not mix evil with good and good with evil. Adam aser Eve nati temenen aser tajung naji confuse südakja, confuse sa aru. Aser iba nungjagi tenzüka meimchir aikati aser tamangertem aikati tajung aser majung naji meyoktepa dang benshiteper. Temenenji normal yimya ka amai dang asenoki benshir. Temenen ajanga tepela aser temoatsü bener arutsüba arishia bushibajia oda normal yimya ka amai dang asenoki agizüktepa oder. Saka shirnoki indang indanga alir aser ochi benshia jembir, itemjibo suwar aser matu amai züngshia asenoki menütsür. Temeim adianutem, temenen aser tajung meyoktepbaji memerük mapa tulutiba. Mixing evil and good is impurity at the highest level. Tenaji meyokteptsü makok. Saka asenok aikati ibaji meyoktepa dang amshir. Ajaki asenok mulungjang memerüka di. Warren Wiersbe, pa ya odang conference speaker tajung ka lir, Bible teacher tajung ka lir, aser clergy ka lir, aser pai theological mapa aika dang zülugo. Ray Pritchard, Keep Believing Ministries nung president. John Blanchard, pa ya kaket zülur, evangelist aser Christian apologist. David Guzik, pai commentary zülur. Parnok ajak jagi ashir. Mulung sentsü merüka yunera, mulung sentsü merük merüka yunera temenenji tajung den meyokteptsüla. Temenenji tajung den meyoktepa mamshitsüla. Aser tajungji temenen ta mezüngshitsüla ta parnoki ashir. Shirnoki pei taküm nung temenen aser tajung naji mix a benshia lidir aser jajadir parnokji mulung sentsü memerük ta Isaiah ajanga asenoki angateter. Yangi ano maneni pezübuba nung Yeremiah-i mulung sentsü temerük koma angatet Yeremiah 8:12 nung shia angutsü. Parnoki tesembatsü benshidang parnok aksüta liasü asü? Masü, parnoki kecha aksüta mali. Mesüra koma tejak meremtsü ajia parnoki memetet. Aji asünung, tela wor rongnung parnok laotsü, parnok indokadoktsü ta Kibubai ashir. Yeremiai ashibaji shidak lir ta bilemer. Kechiaser mulung sentsü temerükpurtem jagi tesembatsü mapa minyaker aser tesembatsü o mejembir. Saka tanü postmodern world nung tamanger aikati aser religious leaders aikati tesembatsü mapatem kecha aka melidang inyakteper aser jembiteper. Nisung yurudaktsütsü aser metsüdaktsütsü asoshi tasa atongba, mesüra pei shisatsü metetba aser tashi benshia tesembatsü mapa inyakba tamangertem jenti kümogo. Aser iba ya asenok asoshi tebilemtsü khuret lir. Iba ama inyakbaji kangasa majung. Kangasa majung saka tesasatsü aser tebilemtsü khuretji ibai lir. Item tesembatsü mapatem inyakaka kecha taitsüba guilt temulungjangi maidaktsü liteter. No shame or guilt whatsoever when abominations are committed. Yeremia ashir, temulungjang merük merüka alirtemi tesembatsü mapatem kodanga minyaker aser mejembir. Temeim adianutem, temulungjang merük merüka alitsübaji kangabo melara masü. Saka item ya inyaktetra ashiko, asenoki merüka litettsü, asen mulungjangji merüka yutettsü, aser Tebu Tsüngrem angutsü nükjidongji ataloktsü südi. Mezüngbuba nung, Tsüngrem ozüng nung asenok lidi arung. Tsüngrem ozüng nung asenok lidi arung. Asenok shisatsü, aser tekülak nung masü. Tanabuba nung, tiyazü benshiba, tiyazü mulung sentsü adenba, aser tekülak yimya amshiba anen adokdi. Tasembuba nung, temulung ana adenba tamanger ka mesüli. Mojing nema masü, Khrista nema masü ta temulung sadanger melili. Saka kibur ka dang aser ibaji Tebu Tsüngrem asenoki taküm rangben agi tenzükti arung. Pezübuba nung, asenoki temenenji tajung den mix mesüli. Mesüra temenenji tajunga ta shia inyaka mebenshili. Pungububa nung, Isaiah 1:16 nung ashibaji lemsateper, nenok shidokang, nenok merüka liang, kü nükdang nungi nenok temenen inyakba indokang. Tamajung inyakba anenang, tajung inyaktsü angazükang. Ochi benshiang, item ajakji asenoki inyakti arung. Trokbuba nung, asen temenen tiyazü aser tesembatsü mapatem toktsür, Tsüngrem dang tatok nangzüka aser tatok meshia indang inanga lidi arung. Süra temulungjang merüka asenoki litettsü. Tatemsa tenetbuba nung Philippi 4:8 nung ashiba yamai lemsateper. Tatemsa adianutem, kechisa temerük lir, item indang bilemdangang. Kechisa temerük lir, item indang bilemdangang. Tebu Tsüngrem angutsü asoshi asenoki asen mulungjang merüka, merük merüka yudi arung. Tsüngremi asenok ajak moajang.